Onyibu Mugambi Zakaria, Thomas, Peter, Oragia, Anastasia Kurwa USA, Peter Kurwa USA, Dominic, Alexina, Mosomi, Gesare, Omusa, Amonabande. Omobero yeni gurarusi wenkendu yenye getari ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Rituko ya Alhamisi chitariki 5 na 2 na kweni wa rituko ya Ijumaa chitariki 5 na 3 ekyo mwaka yo gwikiri 2023 asebali bonsi bakirwe no gusira kuyo mwabo nigo twarure engora yaito. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Ngema na mwanju muri Ndizi TV nane ni mambengia kertwanyore no mugeni wana studio mheshimiwa oikire mapema studio asuko kwande ngwana yita semambi yaboniga aneka na otebeti kurugoro unaritukira tukumwekere wodi ya Bogeka karumwe msie bwe wodi yo aikira studio atate mero berikia begina ndinga kyagendete kwene kibuna wodi ya saseid anene krabantu ba mochorete ango mwaka oyemo oerire bakamwekero giki bakamudirinde abakorere emirimo gosa bari present ali assembly ya Kisii gokubaretera magendero sensemiri tukurere onero turinera studio semambi yabontu yukwanda mange Poigo na harigati yaba msie bali bacheta sensemo ya China. Ngweka tore moboli na China ngakyanye roje na roje Bogeka enga sensi ya China. Hato tebina na yeroje no yeroje ngakimara roje ko implement ko se kubatera no mugabana parore na Bogeka ya kinire nebirengo byayo. Na kwari garike ko myaso ime yumuroberyo tomera SMS yao uchumbe ya nyingi wetera se number era se skini igorabu. No na kore kurwa se wodi ya Bogeka aboko bori msie ogwetera bono Ndizi TV inang keriyo ya tara ikirania usikirie ikirani bana baondeina ogikiranirie asinjire ya mogo seye ndiona kwari kabamo na nje yoni nda senzema mitandao Facebook tonyole Ndizi TV News Digital wega senzema ya YouTube na bato nyora Ndizi TV News onya chinga kina bato tweet @Ndizi TV News joshouta erora senzema Ndizi Studio aine kuno muroberi yogo cheira senjira ya bene bana botambe jino mai temperature makoli wanadiange mheshimiwa libaga alatokwani asemambia bwana mheshimiwa karibu sana. Asante sana. Asante sana. Bwana bokwani manjubureli asemambia bwana. Abancho ategari ngo bakwani asimole jingo ngao chinse ya itombi yomole. Tino ande samali tane manyekante nga Manani Richmond Rayori. Omo MCA wodi ya Bogeka na inde chairman ya Culture, Social Services and Sports ya se Kisii County Assembly. Bia sana mwanjumuli kwa igure ngotorinera studio mheshimiwa Richmond na ngotorinera studio semambi yaboniga mheshimiwa sali bibitu bwenda kwenye kusuka sidini bono tucha kama ngana ito yeri tukulia lero anataka turacha kila mangana devolution mete serikali Kisii County miaka ya ere komika sa serikali Kisii County chaka asinsi itu ya Kenya kulingana kwa abantu mbasherekea wasinigisho wale bakatanda devolution na kia ajira ndo bakabeke meroberio au etakire gukinia serikali Kisii County kulingana nayo no mwe msio uri okurwanira osondete gusira devolution ngakyoroje ntubati kitoko gokeria wikabone kumheshimiwa I think ebinte bingana nayo no riga na studio go ikaga ige devolution devolution ebinte binge bya korekanire Nairobi alisere capital city bya better devolved which at county levels rigera binyare wikera wananchi no mai te konya devolution etaraja ji studio bune chianga gocha maybe go twara Gusii studio ya renge gasian kong lakini because of devolution bono chiachire twatwara chire chinyinge ebintombire buna bono chinya gitari squeezing wati nya gitari chibwate no x-ray na bogwa kwa the sub county level because ya devolution. So nchendo che devolution kuruecha abantu baitu bakonye kirondo tera 100%. Ndo wate percentage gete tigarte because some functions sinjiri chitigarte baro national government of which no abone tuarenge Kakamega president injata bete by the end of the year panyoro the chon speech are very devolved. So igonka gete bade serikali negente devolution ne kuruecha. Oma te devolve functions mna wana nkwaroche ebintu biri byarenganda county council ebinde bibwena te koira na one at the county level so statistics nera bwena te koirwa in the next like 60 days
komanye bintu biarenge county council biarenge bia serikali ngai bia chete biabete devolve go chase county level osonye biaonetiwe babone to komanya mbara bibaoneti ngai bichiete gochia so that by the end of the year etoka ni kerega ndukia very devolved kere county manyu equipments kiebugate infrastructure kiebugate nkiemiseti so that yechiko konya se serikali somo pangilio ya bia sana ekarutugare tabu akego nande mheshimiwa Richmond ase county ya Kisii keronyero chero ngakito ko yewei asa mangana devolution nero gose bado devolution nero naenda sana ne ero asana sana kwa sababu woni we are like toteba ati 80% na serikali na vile kingo kwa na serikali ne gentogoro ka elephant enjo ekere serikali enjo it takes time kuikirania bintu byonspi omade now this is the second regime to bwate ndo what the past regime yarenga no mwakongwa na wana ndo bwate the second regime yere yo mo governor ito Simbarati so even the transition ngo nega ndata go take place na as a devolution ye challenge bwate neri one transition eko ire play go take place yani go change serikali uchise yende it takes time because mara konyora already ba narete etabige tabare ko korana the past regime yani yarenge yo muterniri yo mukoro bone kare yakire so yo mugani na bwate bintu bya ata ko beka in place na go chiyare the challenges yake but then with time ngagete isti serikali yo spige ko keringa ndga ko ba devolved nduchito manyana kitogo kora tigere serikali ye county yetenera like ko so korigere na Nigeria chi serikali chi county na chichiko konye serikali enene na chichiko serikali enene chwesa kwa avoid ya mangana yo konya gusaba mikopo chiloni kurua sigete bintu gete biaremire so with the time ngagete devolution ke go take place 100% ngagete serikali chichi county ngo chichiko twara chinguru na chiabo Nigeria bia sana ne karondigere tabu asidi ngo yitoro kwande wodi yabo karakine bintu byonsto kwande kyano mheshimiwa wale ingene corruption dia kwando sana mheshimiwa Richmond ina nalilia iriri bitango gete bindu bitaraikirana as a county au no ina sinsitu yake ngakiora bwana lingane dia corruption ingo yobono enjogo yitugora na corruption ingo corruption ni go chaka na inche ntu abarai bone kartora abarai onya kore corrupt expecting a system yons be corrupt we get system be corrupt yes because to is ko bantu anchena na corruption ye kuna antu abarai corruption yete okorekana na ndo sikuri ndi mono eri yogiri di ko nyakoba abanda abakonya kurwanti serikali na abantu barenga corrupt baoboete bibya bongo chibire ko correct otuburwa kuna mono rigereria EACC use moisonde tulde spokesman Ngombe atebetenga chigava nanchiro already chiarenge in place about 21 investigation again but recommend the governor now the current governor Kakamega and the former governor Kitui babe charged with the corruption for misappropriation of money so in tutue kabanyene peso kobanga tutaiti muna bono isikorigereria the governor yedo Simbarati na gasa ine gokura about corruption na corruption iche karago kura na bwate sababu ga correct agokurera for aso montori o manyere ngikere serikali yeto njabwate the former government njabwate problem the problem ye not necessarily yari koruse mu governor yari korusa abakoriye gasi yabo governor ari gorari lakini taikomanya tare korigere biya to departments amanye problems yari korwera because na bongo tuarangere department internet governor taigo chaga ate ko micromanage nkingo kora so ngokore bintu biri munankorteke unantagete so tuisugote na twins to avoid bintu bya corruption in serikali yetu muna ye county ne the national government era agenda buso the same people bari barenga corrupt na kyoroje ba minyokere go chiense mogete bataita ba na banyori chigasi ekera banyori chigasi ko chiko kabe bibe byabo
kina relevant dora borana inge kogera tokorana ekero corruption yikurwaniwa umuntu tangi siasa ngurwaniwa tuteno no mugabana ngana bigete miroberi yokurwania bukurumya se county Kisii kyara erena boranya bwateri yanda bune bintu byaba Kenya bigende byaba Gusii Kisii county bigende biya Kenya bakobana umuntu tangi siasa ngurwaniwa nere bya nangi siasa bono orita konyana kurwaniwa kisiasa kwa sababu abantu aba bandi nabo bagoteba ngankurwani wari kisiasa so ekera batayite bibiri byabo bitayite ko bisurirwa baranga siyasa bakurwani na bira tokana rigoso Richmond nabongo kora rigoso ekera ngo rigoso nimbwene te ko ikase gete ngori yara isina kina korte rigoso na umbia ribango nyakurwani abango nyakobeka chikateli ko nyakurwani serikali in place na umbia na irana tuatebani na kiega kina korte rigoso ebi na botokore ke bishega ebi tokorega because mondo te yora Rwanda on spi ache go chinjo bugimo bwa bantu baita unless intutweka tuamwire ngango chinji tore na ekere kibige kurwanirwa tadinga no muntu individual kokoraki tadinga no muntu individual kurwanirwa ebi ne bintu biroro kobeke mechanism in place eche ko konyegesa kukia mambi Wesano mheshimiwa Omanju Murire on this TV otori no mheshimiwa Richmond korwase wodi ya Bogeka twendete gukwana manganage siasa na magendero anase county ya Kisii nsito ya Kenya katugwana bibire bitatu Richmond tutarakali asense munkubona na bono kwa bero bisyango mwaka wemo na kiabage Bogeka kwa bikire mirobera nere liobegete kitukurero ndobwate African Summit Climate Summit yokorekana se county ya Nairobi ali asamaga ya ICC ina erenjere ya bakuri na bintu birutu etana ne climate ya change ngakyura kwanda ngane yoroche na Kenya ngakyoroje ngakitora akora mangana ya climate change kare ukwanirwa buna umurai bona climate change area kirege ndiyo sima de kirege ukwan gotore chakera ndo banya kurwa se to kurwa ebinyoro mari ina kitogo konya climate gito oroje kebe conducive ase no bugima bweito asense mo yendagera asense mo yamarwaire ntuwa tweka banyene buna boniga narora bono mambe president njaboka yachiko simekemete go simekemete mate metene are ko garanare climate gitu ya kore ko kiaba kerekia but rigoso nere ngo mubekere rimo of course is my friend wala ira abantu bachire gukora blogging as forest cheito forest destruction ya very igoro let's not pretending are bona tokon ya gokoraki na tokon ya gochaka komanya climate ngando bwene to smeke metendo bwene to gokora gento gete tige binte bibe continuous onya nchibiye ke karensi megeto moto ma tengo igoboro sana na go tikobutoro moto because ngorano moto ri style binte konyete so ntutwe kabanyene tiatore chakera kurwari setore because climate ndo de wanga kichi president chiarure chiachira okore summit Nairobi after summit what will follow are we going to go to implement ebintu bitoko somi wali wose togo ikekere kiere tuasiekero implementation is the major problem na boto kore binte bingo to West Resources go to conference si summit lakini ngo chitore ko implement inere challenge loro implementation neta kere asense me agreement change ba chiri Nairobi chi county sibuna inobana beshimiwa ibaga kimota kere moyo resources mheshimiwa rende mo champion ya bangana ya agreement of course ntoire resources ntoire resources to korera ega sibuna boniga the climate change through donors ngocha bari bato some funds these funds kere award nebwate committee ya climate change at the county level on the committee the county committee ya climate change of which bako ina baisanansa barete mikakati king what priority ke ko kere award una bona mbari ka chi proposal our committees at the ward level mbari ka proposals na bogoteba abantu baito na machi bakortake amachi batagete widen fa onye na bohol onye water connection last mile connectivity kwa beke proposal yao onye nebi ndote abantu basimike no nimete oroje una bona like the last rain season I managed to give out about 65,000 seedlings as a Bogeka lakini nare kwa hena na bosa I got them from Nyamira nare kwa abantu bane bosa una bona inganganya te chike stage gete then inchembae bado seedlings chinde bakoreki
basimeke ekere basimekire bono kurwororo nari no njengo manyana ki abantu bane mbuya bakorte amazingira mbuyari so chibese njiri chigo chichiacha although not necessarily ntori konyora tobwati chibese county toranyare kobeka fully to that kitty but chi proposal njiri chigo chichiari kutu donors aba ba fund Biasane yo tu wana mangana climate change samiti yego cha kabena se county ya Nairobi torena kia kwenda mheshimiwa David egento cha muhimu ngelina amafunza ina bakoba kodende ndo takire implementation ngakiba uko implement biribia korekana alia sensemo ya Nairobi chingwana jibara kwane alibara akora se county ya Nairobi amatuka ya atatu gusane baraba sensemeri ya Nairobi kandi takokora majo sumo to so ase ward to gendere na rana enkwana nero na raira na bara arwa sensemo ya siasa amaye korona abantu bono bategete uriti adeno ubio wandanyi babu wino kiradi suwangana abande orojina ikentekekere ODM afya usikitange kyaba chumra kunyansa bono umuraye okere ikentekyo umbiyakere umaderaira raira na hand over power kusina chikoruororo he will still remain a kingmaker. I think I think now that there is no way out. Ruto ara korega asibieka. He needs Raira. We got Raira. Na Raira to remain relevant. O mai ne bana manda mana okoru. Kera ituko. Raira is capable kokora manda manadi. Raira na bwate abantu tokoroka suicide supporters. Bari beru etoko kokoba yae. Mbaro. Osaigo omuiko bajelete. Lakini utoko rie Ruto tabuga ati bantu bari tiare bara kore ku bara ko bayae so ekar to rie ngenteke okoriri kwa Raira na arwo I don't think muntu naro ora be equal to Raira omuntu okomocherera nzimbarati ekine ground kero statistics tiro we have been together ntuarenge tuabere na governor tuabere na Ruto but now Ruto otebi nkwareri acha ga ogemo motebi anga ga kina nje na arengo ODM ekere na arengo ODM na sugete ikagera na abere kende so na erengere risuka mundu na rere Ruto anya ko teiboigo including the vice president. Tanya como tebi. Na ende siasa yesta yerochi. Munje monyore shock. Shock inero. Boni ga timu echichiro o ma noni nchira bengenje. Aba fuasi bane. Mbare nteke na bara 2027. Mbare bago ikoma ite ne gari torinete. Inche lentereba. Mbare bago ikira chi stage mbare mba na mbare bakorina. Mbare bakorina. Era bwati ngai gwatigerwa nane ngai kwarinera so binde byozi bitwara kote ngaki ori ya shares yeteri borimo because tingo cha konyo umuntu mono otankonyete enkora konyo uyu namanya kwira na sorio oyonde kagocha kiwango kiringo konyero uri tu kwete nere Taika rukina konyero yone. That's what is happening. Lakini kina kubona bakarbate anarana ualiti wa Raira ebabe kanto banyanza. Babe kadu nyanza. Nkube kabani be extended. Nyanza, I'm telling you this. That you mark my word there. Monto teyora move masses. Without Simbarati. Nabachora kurmate. Boniga, to sikorangaria mana ban Nairobi. Ntei monto kiora mobilize abantu Nairobi. Without Simbarati. Ntuarenge konya ntuarenga iria mana are okorekana etuarenge China. I was with the governor all the time. Governor simite yage to ne yemo kote yaba abantu ngabaye mana mano inseri esimi ane waka kigoseri ibintu byabantu lakini abantu muiko bacheire wanyure nakigorojiwe paka yes serikali was in panic kingi ba modere to na basigari it was in panic. Oya nori gedi Nyanza. Kisii yakora mana bwete to Nyanza. Maata Kisumu. That shows ngora move masses. Ubato mondo naro bwate enkora yabantu. Umuntu akomora tu sasoka. Tigana banda babwate mokone ndamwamu. Bezana mheshimiwa katwana to kwana bono toira na ase wodi gwakoro mwaka yomo gesochor ko bomba msibi wodi ya Bogeka.
ngaki roje ngora bondeli swadi mo tonde na ereta kunya kuire tina ndo bara areti babo ikabante lakini ngaki obokorere bwa ngaki roje no nje bunande boniga I think na temino gokonya abantu bitu babugika goetani igomwa kwa mo tonde na kwa korre no bate mito kwa korre nimbwate although na obo na babange barabe mbabirochi lakini so muntu uri common mwananchi you know egando kiabete ntwabwate budget budget twabwate ne twanyo to already unamona bogika na bwate chipara chiarenga almost 8 chibekira na pending bills chitakire go chigwakano lakini pare chekere toko gende ground akoma na nchi no mogeka na wamenyete bogika njiarengo embeo yarengo so goikana are gwake sabi yane na kingo chirusi chibesi nchi chigosira chira na tuchibeke the current budget chikaba carried forward and spent balances tukachibeka se budget ya boniga eyero procurement process yegendrete digere chipari chichegokorwa so na konya abageka almost 27 million chiare gosira chirane chichegokoregas like una proposal to bugate the current budget ya bet uploaded moisonde bogeka nimba para 10 out of these 10 roads ne chire chigo chigocha bone supplementary go chigocha na chiro chitu fix situation chitu chia beta carried forward so as even to biabageka within by April next year bogeka tinga bugate project etigarite if all goes bune budget yakorta ki bune budget yere because na recover chibes chia ngi buna bone nyakitari ya ngi ya matongo to vekere nga staff house ya very complete with 2 million endo staff house eteyo eko goto umurenza umuchanga ukomo na rough stones igongo mondo pocket 2 million so gaki na go tigo mondo yo akan 2 million yecho nda kanu chibes egendo getayo chiparanjiro ikabono jeru mwishimiwa chana na korte para ga bua mecha gesieka matongo na korte the larger part of it I did some 2 roads nga omoshimo kiwage ndia kore yemo para nere ruete para nere kera ya kora iga no chief matieka gotirimo kaga jigo sokaria manoti mate so nara korire mbare batararora batia sichi pare chia bwate problem mono otige menye ya Manani ngoje kwani nande chirichia mumbu nyonsia chiparang chons chiere ege ndo getiga to street lights ngoje kobeka ngongwete kajire chiparang ngoite kachire omanju muri ndi steve yo ndigire de bono mambe ane kurwase wodi ya Bogeka na bo ntombera uchumbe yao otewe no mwishimiwa yo kwana mine kia nayo le ground ototebi gwetera sena mbeyere asiskini ya urawi ya 0792192834 karo producer ko ngari simigo ja ende torena na kiwatumira uchumbe atoma ondene pale ye mwishimiwa kone osinani ngakiota gete erigeru mwishimiwa karo wa deriji pale cha koru muhakikisha buna echa kortu standard osinande gokora ali chiaro kiara ndo anyotena para bono buna yemo ira ngote bua mecha gesieka ena iro ritie contractor kabere na mwiro tikabere because mbosa okore gento igoro no akanu chibese ose kwani kwanga shilingi ya amizini chita igonkonya na inchenche bieka pare intaete akoba ntobwate problem ye pare ya Manani lakini I'm proud gotema ngandware ngene president inche president governor Silvano Sosoro na Jafet Nyakundi mushimo kiwage ntare ngone iri arenge bizi Mombasa lakini nene namo akirishete ase kikaikyo so this week procurement ngo korwere ye para ya Manani iraro siko kwanza ebe maramd ekere ya very maramd abantu baranya goeta so that toganyete contract yeni yabe terminated nguchi bare kwa word afresh so tokasabarende through abashimiwa aba governor no arenge na amanyete tokatebarende no actually no senator no arenge we agreed e pare tige koreki iraro sigugoro igoro turahetera ekichinde cyonse para bono muniria mbiyere wa nenye nyonsia mumbu major roads ngoete kachiri muna wana kurwege tonto tire goro ane nyagitari ane nyonse primary pare ngoete kere besana nara tianda SMS ya maya tumiruga na wale me yomoro bwa Kisii TV nje United mukaya omuriki bwe sako
nyakwe umugumo boda transport umeshimiwa noyo godi yane na bwate umokisana na ale ne vision engia aso kumogeka pwensi terim to keep up na batebireo kaindiri mwambie washirikiane na area MB of Parliament barosie Chibara the big challenge we have wayodana ni Chibara bote challenge ngakimogo shirikiana no mheshimiwa Kibagende ilikwenda kina Chibara si ward yao chabere buna agote amoshirikiana no mheshimiwa Kibagende mheshimiwa Kibagende mtungo koratore nare gasiamo actually na ro kwa naiga no Chibara chiri chiamu mbunchire na akora because budget nja akora te kinjare ngoro we divide chibe segete chiare gosira ntu atware problem sana actually nto the major problem to what in Kisii County is the road infrastructure ekarto goli kitutu cha south into to what the least kilometers cha tarmac road e pare irami et analysis yaso gete yaso metupaka bosibwe president eto bwate 6 kilometers chok in history abande bakabwate 87 na bonjari tanda bonjari 87 abande they are about 40 so tokasabe president ka kikoranje toe across Kisii County because ndu anya to kongosana na nkwarengo toe across Kisii County toe 90 kilometers abuto ile kile constituency de Kisii County 10 so that 90 next kako cha kotomenda 10 tonya kokina because konya twari rero umushimo actually umushimo kwana te how do you call alpha miruka nero ndo kwana ngaki digereria tigatora tema ko fair eka tu abere fair totemo waka analysis yeito into abanyene actually no mushimo manduku na ro kwa ntenga tigatorigereri chi constituency chi bwati kilometer chinyinge to chiure chi tokoyegwa toramenta buna kitutu cha south eyo girikaba in that hall no twarenge tokatebona tigatoyegwa across tokoyegwa the 10 kilometers torae major chi paranjire to bwate major liga chirarosigwa abantu baito baite matoko kuna 10 kilometers this financial year next financial year to 10 kilometers and then we ngonya ore to bwate 40 kilometers plus the 6 to bwate igo to 46 abigosuka mheshimiwa karo Bogeka alia coordinator wa jirani yao jirani nakimo coordinate naba MC abande ikiaire bana branyoro karo konyoro Bogeka ngoso ere gose nyako aria nkobwate na ntore because kare pare go join ward abantu abonse nabamo naboko nyo umuntu amenya tara kinyagwa akekuraga amenya tegara kinyagwa akekuraga so not to ekerto wavo to west resources we join ngo igwana na tore naki eye nchengo beka kilometer cyane chika segete nayo beke chiao chike gaiga digere chia swana ndo tigeranchera nande njuwiwaka nimbwato moshimombachi nimbwato moshimwa Vincent nimbwato yagi so nimbwate Trisa Kormate so ndu iwaka ni nanda Johnsi mwaro na bya bwene mbia mono mheshimiwa nanche mwanga kerembia mono ngote mali sana tigatubwaterane tokini wodi ya Bogeka igoro tatumetire tayari kina amesema kwamba mubwaterane ego kina gochigoro nara guruna Susan Mukaya adana no ndime yumuro ndisi mbia mona soko rato mheshimiwa oito aki moboli na chinyagitari cheito jirojinga kibachiro bereti ase wodi ya Bogeka chinyagitari mbwate ibere actually no ensendi barabara lakini toko yeshia enyagitari mono muna ya matongo nja atwara issues na ikwanere tekaro kende gaiga a problem to what major ne chi committee lakini how the corruption yo jakere nento chi committee nchiri chibe kira ngo kwanira no ne jiji school chi committee chibe kira barayi go se bara abeiro njo ba baro nimbwate myakende ndade komenyenze nyamani abana bane mbaro I'm sure no na bacho korore nemba cho bato ka bana baro ntake tinya gitari chetu chive standard erinchenda arware ntake ndwari wo onye no ko be kwa word ntake mbe wo because nto kuimoka tonge ko gambo ni tinya gitari kwa na kwa to muntu akabaro musanyo kwa mubeka nere chairman ye body ye gitari kwa mubeka nere chairman ye body ye school umuntu yu
ari chibodi chechi skuru isano komanya ko bori naki kaki skuru nera oro monda ka somera ko be board member onye kiro ka bwate certificate yo ko be board member yo to tebigwe lakini nye nebintu ebi okoreto umuntu bako yotari qualified I'm sorry to say even to school umuntu aretiro yotama etino nkigoro ye school abekire ngane board member umuntu yene school wako chikokonya gosene ngoje school wako chikotindeka I'm asking ekerto tu akode binte chi board member chiri chinya kitari chonspi chibwena to ko disqualified chibe dismantled to abantu bari abanyene bari abanyene rokari tiri kenyorokeria bachoro batebani na kintu ko bwato bochori bwa board members ba enyagitari mune ya matongo tubwa board members toko chikokora bochori bwa enyagitari ya nyaore digera abantu boka baina batebe tutatinyare bato tenne asotenere because ari taimo shara bagwa kano lakini bo no kwanyora manipulation nere bago chibakora chibasinjiri chia dona sigoje kwanyora umuntu chiro gambire pakumenya gitari yo chiro mu in charge no muntu oye because chibasiche kari chigoje chugwakana na onkashos bani because kashos imbaro muna wona nyagitari ya matongo 16 months umwaka plus batanya gwakana vesa mushara ne chibesen ko bachire release after 2-3 months chibasi yabere release lakini abantu konye ebabegeta abantu ari chibasi chiacha babagana boka body yali ndari ko kanone gas tano ebo na chete matongo ekina nengo kwana without fear of contradiction chibasirie kari chigoja a committee area nebwene to kuisaranza ense bari ke minutes e budget muna bago chotumeka chibasi chiri ekananya wato munye gitari wono tu arusi the immediate tu arusi matongo ago cha koreta pake watchman bune board member amuri gete bune board member songo jikobodi na ki ya data ndi wacha ko be board member ngaya yanje nimanyete so obuyibimbore chinya gitari chetu ngeko na mariyo gari goika atayiko koraki atayiko ikera wananchi wesana kero kwana igo obuyibimbororo inubuna ba MCA usibuna umu MCA obuika kubwati ori governor ukoro bokurumyo obukuruminga asaine sana moi Sunday last week nkwara na otu arengenere botuko KTRH wetara onde kere governor actually makina ko the governor na determine gukora a problem yon spiere Kisii County anyo arta chi message akori goro chi message a problem nere nyagitari governor ga decide to stop mo botuko saa 5 ya botuko tukagenda ororo tokaria raise problem nere nyagitari nona abantu mbaro barabarwaire lakini umuntu omokonya umuntu omurwaire yo munara debetinga tamaiti sobo na no mugako mogotu kama eti sobo ngasama yetenda daraja amenyire na lakini sobo yerege turi moina na kyora amenya daraja osinyi komanya se inere turi moina so omuntu yo atagitanya ko bene ngitanya nyakorindu bosa abande bachiro na maruba akoni ngitari batataiti kwendaka that's why gabana tebaiga boni goikira boniga abanyagitari gote chinasi nchiro chirikire chinasi chirikire chigwaka no mushara gote chirikire ko renda barwira na korwari barwira tigakero umuntu kare iro murwira unless kare on a serious condition batigwaria chinasi chirikiro chikamera nchibe kuchwodi goeta chikomonita nkigenderete kere ward so that totiki congestion yeringa kwa iro murwira ngana okamenya tenere nyagitari kwanya oro murwira arwate go sentibi ayetorwariti lakini wanu gwachiro no reire nere nse mo kwambuke TB ngurwari toro sengo itatore wiyasana mheshimiwa kumwajibari yandra ko tutomera SMS ya simambi abone ka tono mheshimiwa Richmond Manani korwa se wodi ya Bogeka anene twakwa ndi chengitari hotere nga kiabe chengitari cha yabo ni chipara mheshimiwa nataka tura sukasi nini gorende mwajibari genda kutomera SMS yao ni dojena rabadio name then niko present from Minneapolis Dorika Omaya then kionse banionse no walime Yumrobel Bogeka Mosquito kutoka Itibo no alime Yumrobeli asimambi Evan Smokwa na iningoroje karanda tutuma ujumbe yao dhana uko na sisi asimambi yaboni mheshimiwa ekero wa debina governor na determined as ukurwani corruption na ndi mnamoko mosira buna ba MCA as county assembly ya Kisii ngore wana watu wako dhana abeshimiwa yababekiro mobuko na governor bono na mheshimiwa ngora kwana bali lakini ekero tore na Ndizi TV kangu kubona inu igasi nimo kora usigabana bunaye nako begeto mubuko governor nanya ariko beko muntu mubuko
Abongo kuna no omaete tigabantu to bora ni oma gavana na kiara nyara ko be ko mheshimiwa elected mu it depends omuntu yo na kinera abwati chimbukire omaete ine government oikotu no legal national government abantu mbare ogotwara bakomeke kwaranya serikali okoba to konyara gwetoma na wera abega banaria unabona Nairobi yare na baranga kirezima de mheshimiwa gento getenkerase no nyare ko ikororo orren problem kiroro igotari gavana ambe geto mubuko na kyako mbego mubuko otenko lino mushahara na nene ngori yaro mushahara we are equal lakini nene nere kiongozi geito so ko ikatomu bwate si because 20p mtu abwate chi manifesto cheito onye manifesto ya nege ko so ne manifesto ya nege ya gavana ka kingi tutajuiniria magoka hamo for the sake yo konya abantu baitu gavana boniga nere boss nere president ye county you cannot expect your ame president ye county na nere urigaria omanyete nki approach problem abantu baitu babwate go ikokore gasine digere ebintu bitu bwate biyonse bikoreke bikirane tari razmanga ora me gavana ama go korere gasi ebinde yugo tenga gavana abe gota bashimo goto mubuka abe ntu abwato mushimo ngwa na renga tabwata bantare ko korna barbu gasi barabunko yugo taba complain abande bayikire bago tenga o ko ina muntu ndu wadi kunyu subu yetsese ne banko nyunde subu yetsese nkorera abake gasi tiganyinywe konjatinkwa oyatoko Bone binde bago de yo gavana be geta bandu goto mubuko o baraka korte kwere baraka korte kwere in any government serikali ne bwata bantu bayo kana barabuigas na gavana bunariga tadi muntu ori moriri gavana wero mo MP for 10 years gavana ororire I'm telling you without fear of contradiction tika no mbiri baro denga gavana otumire jibes 60 million gavana did not use even a single cent ye county gavana no muntu bu establish it era manyene he uses his own money kera ituko no muntu wade biashara bya biko masari jibes injena ataje na aroje tari biasa chia county ategemete so kaki nkinda bwatiro muntu buno ryoroje no moriri arenga akaruga akajikonywa machaina mbazo taytu tuajire gwaka na jo era kinataka kubona abono kartu aswana ndege karona ko bodende na libera dia chai ndia machiko chana abantu bajite China bandi barenga basani bagabana abandi ni bachombe bajite gwakana nina nini ayebuna wajite oyo mukwarenga kati yali bajite since ensema ya China inki wachete okoro nande inki ora letera Bogeka para go ke kuruje omaete for one na neba ni chombe tu ari gujwa kana ka kirende umuntu tansigeti onchorire nyenda ari ensendi nendege njiko mwaka na chombe na ene njikorora ni na kemi jiriere I'm telling you ngombe njio tujete kwa kana naende ekere tu ajete gotara ntu atare tokarana na horo kiria abantu na atebiria abantu baito ekere na atebiria abantu baito nkitu ajete korora boniga in the next day abantu baito baigete ko beka meroberigete nta tonge kusumike miogo there's high market demand ye miogo China bago cha kogorera ige faida yetare nero oyo tararora akanye this boniga tu ayana tokagamba na investors bago chakorete factory ga ye kware tabaka e factory ye kere ya beikirwa iga muchire ko ikobo abantu almost 2 to 3000 igo abantu baitu ba Kisii county mbara ashwari konyore ga asiararia ase factory ye e factory omuntu yo e factory nere ku kadika ere onwa wetu namanga ere Kajiado the same Chinese ochete ko beke factory e Kisumu na ataite ko beke factory e ga Kisii lakini ya problem ye kickback e kabucha omanta go cha ko invest at the same time wonga go sabu 30% 30% ye yo mondo ngore tare resources cha machine cha keregendo eregenda ata raw materials chiri ari ekware nebundo e to argo tumeka komere nyomba eringo tumekere nero go siegwa yachanganya ne kware eri obosibori bwe kware
yaro styles ceramics so paka chichoka so umuntu yo nari tiare I'm very happy a president njato take go ahead Leto mon leto invest you na leto governor leto investor as long as asset factory gaiga there are more factories coming a factory ndo bwate ya avocado je machine bwate nenke so bwango iga memorandum nere bwene to ko signed ngochere asense ya mwenye chinya gitari cheto mbare bago cha naro sign memorandum yogo cha ko equip chinya gitari cheto manye bine bindo to ko gubosa bueno to deni taro ya chain ine taro ya chain tate goja ndo bwata shabano already ntu anyora na ende bago cha ko kwana bono na to bachi patron 20 ase timu ya Shabana as long as timu ya Shabana correct again we care less Yoko nge oteba ngo samunyamaya o simbarati na baba bonzi na moreta no nkiru mundu abe patron ya Shabana as long as Shabana to resources we don't mind bono ndi toja ko revinte via sabari ya jaini already no era miake berere no usite kia mwako wa mawai bona eto kore bori na ki ntu totarage na China totarage na China ntu akwande ko sponsor ya Shabana Korutoru China mutinya rebe sponsor agent gane yarone odi yaachire omande bawo da ya mvua ni mawingu already mkuu arawa Chinese delegation nere ya acha yare ko enda Egypt na Israel eba amwati kabaetera mbacha bakatara bakarara so we are expecting una wono I don't know they are mandatory in the course of this week memorandum nere go sign yesinya gitari Omate bine mbiri bigo chapuna bono ndubwate green solar energy the green solar energy we get the national government that's what we are going to keep in the Tabians be devolved it is national government etebiwe ba ndeba etigen take say cabinet a cabinet ema ko toa a cabinet ye to ga igecheti ema ko toretera assembly to it so it's a process but I hope very soon even the bios pinko koraka na bile if that thing comes iga to asike ko chikorosi uibeno I'm telling you, Kisii County, the Lake Region counties, Chonsipi, Kisii County go supply na energy. Inge kora kanana sabari ya China ni kama yitu tuara siasa nyingi. Kora nganae. Omate it was a shock. Asama ntabanga bale elected. Konyoro muntu yomo okubodi aba MCA go na 50. Chiwa siasa medeni chiwa sini county. Budget ki yarengo. Omate kero to utumaka chiwa siasa county go to a vote. Vote ki yare ko rusiwa sechi. By then into a what chibes. Onye to atume chibes county. Yes, is it you? Ose control of budget with naro ko teba na ki chibes na approve to go Kisii county 60 million. Ngai chi atume get. You cannot use a single penny yes serikali bila audit. Igawata jete ni kwata tagete ko mugafana. Wata je mbare wata wata passport. Mbare abande bare tebete. Ba korine ndege manya korina ndege atambe you see ebintu bune ngi kware ko lakini governor no moyo ulioye una korine ndege kware wechi inje wote nje na rengo ko yenda data ndachie tire ngore ko yenda sa jata kata na sumo to kumoga mwishiba to kwerna na rori SMS oboli goro ye vocational during seta jibodeka niki amo na ban by CD tukirudi za isoma tore nemero berinero ngikwa bekire ase wodi ya Bogeka boyo jiro dana ngwaro jamar miogo ni bintu binde Bogeka bon igetarikero kingaro kyo guchikonyora kurwa senseme ingangyo etareli egoki aba Bogeka kwerna tori toranda sumo tumogo mosinini toirane toyandre asumo rubito bona mamtos kumanjumure na Ndizi TV wansu como Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Ndizi TV yetengia wansu womo Gusii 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 kigekogera tungo ekona yabeire na mbeyemo kigekogera tungo ekona yabeire na mbeyemo simeroberie metindi wansu womo Gusii simeroberie metindi wansu womo
Gusii Tamangana maya Wansuwo Gusii Tamangana maya Wansuwo Gusii Merobeli yobo semya Wansuwo Gusii Merobeli yobo semya Wansuwo Gusii Chingera chakokya Wansuwo Gusii Chingera chakokya Wansuwo Gusii Siye tengi mae Wansuwo Gusii Siye tengi mae Wansuwo Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa kinyomba cyakebara kinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kugosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabo igonkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwatia bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibrengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi ase namba enotisano na ibere mara kabire isa maede chibesenguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chindunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chegoiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiribuga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogo ko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wako nabagadai okubeka emia yemo yokai unokubeka chindunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chindunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chindunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bali myaka 13 guche igoro enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imejumbu chokisi nigekorwa bokorore bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yokorwa ya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorere diagnosis boigo mbugwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitoko karo montachiro bisi to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na then tubwate branch ndu mu Okaratina opposite Absa Bank.
Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Biyamana wano mwanjumuriro Ndizi TV karandete koba ime yumuroberi anekro twandete kukwanda siasa na magendero andera tuwa murekere amagendero monekro twandete mheshimiwa korwa ase wodi ya Bogeka andera tuwa na kimeroberi ya begete ase wodi yu andera tuwa tebire na mbatari tuja sensi ya China etaro ya China tebire na nigebwata matunda mange uchia somo Gusii uyo tararora tigaganye na chikorra the factory ye wale ode nimero birinde ngobe kwera ase county ya Kisii ndorana timu ya Shabana njanyora bank bet eyo ekobasira ase chigosori chabo igote biruna nimero binebekire anene menge ase county ya Kisii bana mheshimiwa ritwa na somo tibuko nataka numogeka erebone kyanero ukoli percent amanye kabisa erena inkiara nyora kurwa ase tare ya China erebie komenika to south mugirango banyorire kwende wale kyabukato njire kit nyaribali alingi gitu jaje bado na Mogeka erenkiara nyore mheshimiwa Omogeka challenge tobwate nene ni yoborimo yoborimo lakini nkagete mambi osemambi ende by Tuesday Wednesday a committee ya planning go chere aiga esamba ne tobwate borimo mboro tobwate rio toiga ribo bokene bogusero na Bogeka ntete bache barigere tutate kobeka fish pond no ane chinsu jibaga to debinga chikuru China egento ba korire China macha tayako genda west amacha aringo chiara sibigwa no na ari mogo sibiri ebintu abekwe fishbone chinsu chia tugeruoro that's why China boni yose korigereria ndoche nchiri nyinge lakini it is the largest country that they will export chinsu tari on not tari gocha kenyoka worldwide China nere country go export chinsu chinyinge so tuwezi kubeka whatever little resources tobwate gantwe nabo chigo tokonya toros no ni fish pond no ninka tigane style tokonya osmeka onye go osmeka riuga beka no ne omuogo beka no ne suguma China eba sete ground kiabonga there is no yani ngakite yomorakero gocha onye mbura teyo asanare tu achiete estate gete embure go tubuna Gusii lira barire bari mune rieto rya Gusii lakini ndo bakorete ebasete tipabere gete chi pipe in case of a dry season kego cheke ka kiyomora kera bayigorera bakora irrigation emboge to koria nerero ige sare ke to simegeta na kikero amanya bwari ari to gosimeka na hararo paka matoke naro na raro so ka tu chitu korigeri no ero ucharia ase tentere ari se sake kwama asari abone to kobe ku stage gete digera koreki arete to daivati amacha ari to simeka matoke na ri toke ri kwama ase tente buya sana na itoke ri abo to konyora ibwato no ne gitamaseka ebe se tetiboka embabwata abanto nyana agriculture montago kora ago kora agriculture fully dinte to ko nyango spray chinge to ngamarioga amarioga to spray chemical chiri na chicha to itiri chiko to letera marwe bari cancer na nini because chinge ni chiria na akeri yogo a pesticide e kana akiri yogo tindi ko sibinge ni chiri buya chinge na yekire mora na yekana yogo riri na arire yogo riri yang yakoreta effects so mobere so tuare gwanja turi abantu bakora analysis yerengiya ngo re county ke kantu aseti abantu bako chikokora soil sampling analysis ekere bakora soil sampling analysis tumanyirira beri mboyo kiritagete izitera razmere to tumeke chemical gete twanyora scientists bakora analysis batu advising to mwene takokora tuisi gukora boigo ase binte itokori uisi korigereria squeeze maybe ngakiri na akine tenje ya maybe early 80s na late 80s maruira na ari tubwate munabona atu atware boniga atarengo
eto bwana tukwebori ngiye kogera abantu bangere gotebe gori throat cancer throat cancer ye egatwara ngasenya gitane to chete nena sana it's an international hospital in China egato kuboria gori throat cancer the effects chinyinge egato kunywa ibintu bya morero so ebintu biri bina wana twanje to sine obukendo bore ngangaye chayo gosamba ryoka inywe ebo no borweire China to konyora go koiwe chaya amor okoiwe chaya nkendo abeta gero iyo koiwe chaya nkendo una woniga ntwarenge revolution conference the governor for Marsabit agateno atebanga ebatete abanyangitari bane bakora research ngekora throat cancer yakoroki ya buchira lakini ari bono maite chimbabwa ati chinga michi nyinge echa naro bakunye cha ya moro ryo ose ka weri ya moro nere correct effects so tuisi ko kora analysis biya bandu bakora studies biya na buto konyona tu reduce amaru iraya tubwatega biyo sana ndoje tare yo njabwata maya abandu bisikumanya na robori ali digoro ya average technical vocational nga kyobege tororo na ban by CD ni bras CD umushima Bogeka nga kigo ikabono yaikire aya Bogeka nda kwanza vocational training ya Nyaore very soon it's going to be equipped na iringanya tabandu bari bache ntu achete se vocational institute ya China tokanyora ntubwata kutwara exchange programs chirito Rusia wanafunzi atwairari twa Rusia wanafunzi ari twabareta ntu achete se polytechnic ya Mekros chigari it is the biggest manufacturer chigari in China so with tokatema kukwanira na kitura akore toirete muna sitoga bagateba etogocha koorganize so imikakati yenero through the ministry kocha bari bacha bara study unabona I would like maybe after because Kisii National Polytechnic ere igorake nyaora ntobwate space that's why one on to capture bachiroro because none kartu ariko kwana renda was for the idea echenyaore ebintu mbere tumiseti ebinge bigo chigocha na kigana tema na ki within a short time changes injiri chigo chikoba ekeremi kakati ya beire because we have to go katakore in collaboration na national government because of reneko sign CMOU bari bataracha ko university geiga kwekabamanya na barabusa bago cha ko university basi yabonjire sekiwa so serikali go ikeru data assurance biyo sana na rodena morning Ndizi inje ni onunga Anthony Bogeka buri mugambi tara kora abantu tara abantu amini tara abantu gasi na ninki wakorere asabana bodaboda babogeka omwana uyo gorugwononga bono mambinante n'ingingoja na barabe nabwate ere amagoza akorete omwana uyo akorwanira obunyakiro kubwe stage ya marani bodaboda nimo maete buje gote no montone omwana uyo chiro rigiri chibesa ako abantu gete akonye ibintu biyaye ko abantu gete ngata ite ko be chairman ya bodaboda marani iya stage ya marani ere goteba ko omuntu chigasi ndubwa service board ya egangasi kiata gete kagoja na mwachi besa ekere nko mwachi besa ichi nko motebi kanya kwe sustain ne chibesa ichi ginkonyora riba gase ndanyora ninkobeke ochiro otigire ibintu bya device yenko mwa omwana oyo ochiro onire ibintu byae ekera onire ibintu byae oyo minyokire ngano borayibwe stage yako rwanira kimotete kanyango pange mamu ababiri bana nabasani bane igo na arenga muntu no muntu nare lakini taigo take advice no ngai na iwete igo abana por na ende ere akorwanira buna bono nkwanira go boda stage ya marani mbabwa it is the only word it is Bogeka is the only word ebwate boda sako marani junction marani rebuo bona rebuo ne junction ya marani ne na kiro ke irebo igo nero yoka ase Kisii county ebwate boda sako bwango iga kwekera nkwanire bintu binde revenue wikabacho kona chechistika mtu isaransa na barabu toka kwana toka isaransa na governor bachire baeresire governor buna bamweresire lakini bono buna nchori nkorosiri chiko digo kolegasi na batebye abana ba oyo abwate group gete konye kubwata abana abechi pigipigi baba itane chinyimbo nga baba sabasiri 500 baba ire mosocho
ojochiro osoire pako mo deputy OCS mosocho omosoire town ya omo deputy OCS akominyo kabugete nkende kago ikomenya komenga ndi uyu mtu no ino musigari agosoera orio ero enforcement officer umaete problem musere amotebi atiko bumanyi bwa yakwerukanga namanyete ategerere na chapangwe igo ngerto igure igo no bwate meroberi abana boda ase no bonds abana boda bana bonds pi bari within my ward na kwanira na bana narangi officials paka boneka tweseranse tuwagambire na barabu nero utari gocha okobare ebara abantu gose agotebanga na akere tuchukura kobe chairman na motebiriga okoba banta abanda bara abange batebire kura nchi yagetu okoba korweri chukura cyakwa mwana boda tayokure injura angere chukura no emana wakere chukura chiri gwakere twe obe chairman bwangire ayunaro korekana kobor bonto kwanda mangana ICD naro nero ribodi ICD na mangana yebirasi na bali munga mshimwa se bodi yabwe ICD ndo what issues yes service board abantu mbade babwena ko confirm abantu mwabade babwena ko confirm we ko patient because na buna as the way na gotebya chikateri njire chiarengororo a board into a public service board into a rusitio but ibata ko to make a crude means konyako ko buy time but I'm happy president ya declare ngabantu bari bande bonsi pi noroje bakonya odiriji services cyo mwananchi njia ni 3 bone kerere njia ni 3 ngana nado iko ikapa withdrawing kya mwananchi banyore services bia sana nara dana tukondani Sironio Yaharo na Eric election dana kurwalia adano alime yumro kabisa na Eric Fundi wa radio hapa Tumaini Electronics no about the watu bwati besana atasalimia mheshimiwa mbia kabisa nara wadana lidi nyabaka atano tolime yumro beri mbia mano mheshimiwa ukwana safi nara nero ntomero jumbe kitala likalita lia akobona mheshimiwa ukwana bana matiangia mbaro boiri nanda wekeno matiangi the mono boina matiangi yo matiangi no moyo no ara etagara mo matebe kiwa no ngeri ko no ena madre na mugawe kena matiangi biasana mwachubulilia kabisa biasana mwachubulilia tore na Richmond msie bwe wodi ya Bogeka karto ndata ko banera simambi ya boniga agandate go to kwandra nara wode bana eren damakrin mukaya akubuliga ne rasima barayi bagende ase umurayi bwense endo makonyora amagendro bwangoiga nabarora bale as numurayi bwense tuarira ira kaote ana tarirasima bantu bayende asumurai bwense bono ngoto tebye kene inde makini okubori kogenda somurayi bwense inde makini mwidaniri da makini kogenda somurayi bwense temineti nga amagendo igori nga na amagendo to gochikori ebintu mbiro roko ikatomoeresa bono buna ntutore leaders to chore korunsa president tago amba nagingo tebaiga abantu baito kere guika chikura ngwakera bari president bakere senator bakere governor bakere umuhimire bakere umu MP bakere no mu MCA lakini umuntu bakonyora nsa bago cyana no mu MCA so umu MCA yo ikagenda isaranse na governor isaranse na senator isaranse no abantu abandi gucigoro abaherese shiderero ucaharya asa bakubuca amache banywa ituko ndiyo mwanya banyakorana no mu MP akoenda rocha asa bakubuca amache lakini nje nabonko genda na ramacha y'abantu bana bakunyu aramabe so wikangambe na barabwo mbaherese shida mbwate none kera ba kwalocate chibese bamanyanki wangu kibaho koraki bakoreta kuna bono ntu agenda of course ntu agenda tugaisana ne president tarikene tu aje tukugamba neri tomotebi yaya ntu no tore naye bintu bidio ko bagabya national government kuna bono isikorige Rift Valley ebintu bikorire binge oine central bikorire binge. That's why tu aroche na intunga kikoro Gusii governor senator umuntu tarengo no mu women rep na some MPs ne babwate shuguri women rep ya kara America na ba MP abatarengo babwate the issues business issues chiarengo Mombasa no mushimo kibagende no yonde no mushimo njoke but aba bande bonso no ba korteki no ba ringi no ne kerendo ro we talk no mushimo kibagende
nkamueleza umushimo kibagenda yantevi if you get a chance na tema kusukumaki igoriye pare yamara yamarani we had to come together tungakama n'umushimo Silvano Sosoro umushimo Jafet because na ubare ngoro senator no arenge tukaruchi propose kiganchirano ebintu mbire bataiba Damaris ebintu mbire bikoba kwa national government birina entuko ikatumanye kanena ki bogekanero usinero so one president njamanye think totagete so in some few months change ebintu mbire moja kora biko korekana na yego chire yere nyakwae it happens omane nyakwae market ere Bogeka lakini nyakwae yakabadiro no ya berege ko Bogeka erieteri ndia utikoreta issues aba no de nyakwae ere bone go nyakwae nyakwae wodi ego kora so mugusio etete ocharogoro ebe bwate chiduka orocho mugusio dia no rogo tobaga de no beg for clarity na kiya ko era chire teria nyakwae wodi chiro ere Bogeka amari maria rura rwetu 1972 arure na Bogeka lakini ekerto kwa na igoro mheshimiwa oyagi na no mheshimiwa oyagi na chaka manya nanja no tari nanja it is historical no o mheshimiwa oyagi tabwati o mheshimiwa oyagi tabwati issues lakini norte no na say budget allocation echiro ya nyakwae ko Rwanda wa Bogeka njenye bori bia manya none na yo taramanya maybe no tutu alibera kana ni liberera ndiyo kujara kwa kumashwa tigana igore kare chikore chigwa kwa gotengo gote nyakwae ebwate chiduka kwa ebwate shopping center lakini ibera ndia beta kujara kwa ibera ndibe na record boniga they have come to terms inga none committee y'abantu bari bakorete ukuri ndi ari incompetent it is there in a record ege omaite digango tebiga that injenjo re no Bogeka na no nyomuntu nano tabwa dibo banse injo ya mo inje I stand for the truth no bu maene boli na areko tebia abantu nga aibwa terego no endo boli chisokororia ai na bora beto manya ko baye miaka yao nyakwae etu agatwarire buna boniga etu agatwarire chief ya yarenge ya nyakwae location iriko nyanyanguru etaracha ngote ibona tokamenya gutware chief yemo yarenge Bogeka location ejo kubwata Bogeka ward ikorunyonsia yagenda rogoro meroga so bona gote nyakwae tata no nkine tenje manyete totigere ga yando chiko chisokoro nara gona ero Ndizi TV bifani orero korwa nyancho gochi eraganga patiniko silale tundi network iko sawa akare silala tubwatibya sana ero Ndizi TV omugambyo yumbu yale kabono chipara chiae magegachire na nchiri goiteka kurwa nyagoto arwa oropara ya Bogeka nyabondo teyopi aho debana gesanyagoto arwa chipara cha no oyuna na kia koru tapota kwantire taria okay nanga na kwanire tamoira niribuya oyo chip epare yuyu era ya bekire pending bill kwanyure chipara chire chiare ngichi amusi nyabondo teyopi echi abe go pending bills gote nyabondo abo no mbwate issues naro no umuntu akorwa gote no nyagoto no akorwa amanya ko mukabe ka chipara nganchikorire chichigwaka nuchibeze pare takoririe ground ekana ariko kore campaign pare njare goeteka initially nagate umande nagatare gujoro ena gote unganyabondo chipara chikorire ogotara na slippers para lakini ngo chikogenda ororo igendukia gato n'abantu bakaripera no ko bayichipariche parate yo yarenge Bogeka none yemo igoto tena gesanyagoto arwa batena gesanyagoto arwa oyino tamanye time bisa china ende tamanye Bogeka mashibwa kartokora yibitu bertu de kainyega tokore budget yeno ya 2020-2024 na ramwate banankwa gumure kire ward mwabeka iko share amwe ebesiri kona no Bogeka roje besini chiko konyo Bogeka 40 million mwa 39 million ni chiko konyo Bogeka ebesina mwabeka iga chi bese jine chi nyinga na gote bina ki by the time talk next financial year kare June July Bogeka will never be the same word te yo chiko the same again imocho more tofauti era be Kisii county for one chibese chiri etobwate kinenge ndobona devolution no ego chakerabu equal distribution of resources chibese chitwa chibaka across all the 45 wards eka ntobwate budget
ekare tubwate budget budget ine to go stick ne go kore gas ntu achiaro muna bono Bogeka mbegete almost 15 million para we kachipare chikoro Bogeka ngokore chipare in 2 years oyogata no comment no yokane chikoro to standard onye ne chinyagitari cheito to chiros to standard yani to kore gendo kiruna ngerigo chikoro na indi because ingando kia berege go toira ni maega ne tuaro ke chibes para na bono igwete ejina rusi chiarenge pending bills pending bills je kare chiarenge orodata tai para chikorire nembeo abantu batake gwakanwa na ene bono muno oyo ogotebia tamaitinga budget nanyora omuntu boniga orachiko maybe kongya gonjaje tiganjaje with this current budget ya 2023 2024 because in every budget na pangire nche bintu biane lakini yene ne budget yare ngo yo monto na ende iri yabega tunga na madeni ya gasieta kodiri ase budget yo mheshimiwa ngwa rebinto bire bitekere ne bia tigire jera ngwa ibeko go si wacha kebio bono okoba chini chibasa bado chaba na inchi eke ntona atikane kerasi kama kerenya ore because kerasi kigia chage to paper wakieta hiyo kigia chage to paper wakieta hiyo sinda tuchiko twara audit queries because kerasi ikiari kwa gajo tete like 1 million EACD ikiari kwa gajo like 1 million EACD bono kerasi kiringe kore almost complete ekabe problem eka to okora procurement plan na kito kebeka so ekige kuganya ekere kiaganyire tumango chakote kerasi ngira ya kortek kiabe kiru eskuru enyene ne bwate chibasirie kwa kunia serikali ekore completion mheshimiwa ngora tora abantu bari bakore murungani county abate una mbara akano bestiabo bari gitu bari bara ndamane wigire badena bakamojiba komojiga bana simbara dina bakane chibesiabo badena bara promise we nangaite kwaligule bande badena mbali getubuye ngobona batakire komaji no rio rweto useno no rio rweto laiba komonyora onya mbali komonyora ebagotiga nakinago ndu bwade problem service board we katot nyore public service board it's a review ekere omaide what happened the former account secretary na the service board was the ebarenge the employee ina gito gabanda abantu bari korika abantegas because muna bono na bugwara komene the former account secretary yo kwari irube kwa irube gas komene public service board ya kwari irube so bante kero korika abantu wikotware budget wikotware plan wikotware vote omanyana ki ase budget kwa bekire ngochori korika abantu gete so that chibese chiri chitoke omande yo gendo abantu batara understand ken gyons binaba no kugoro kwegari we county we go to a budget onye budget yeteyo no apply chibese because we go apply control of budget go approve because vote yeteyo so we got to a say plan ye chibese che korteke that's why to go to a budget they baborium baraganye board no tigabaganye they need to be patient egendo nanga bagokora bakora amasabo e board ye rusie binebi konya kominyokie county court so that a county ever free it were a board you employ ne yogo muna boni ngo byaba shortage y'abanyagitari abanyagitari mbayo chinyagitari abandi batigire gasi abandi baritayire you see without replacement so a body ne ere bwene to kokore gasi ndubwate shortage across y'abanyagitari engane yarenge ya mangana ghost workers manye debate ribune bunge egandogiri August workers now one you have come to where the national government umaide kare simbara ati governor achagete gasi ya audit report yaba koriye gasi abantu bane baroje witch hunting okayuguri na siasa yache tengaba getutu bare targeted muntu teyori mu getutu bare targeted under whatsoever because think go target because I know ikire gasi re permanent pension muntu aba na siasa etogocha bare miaka 5 bira tokane ntoro gosentoka iyo so inkige koera tutete ko bring sanity ase wa abantu baita bakoriye gas ghost workers aba boni goroche Ruto the president atebete every ministry ata ko manya audit report kero muntu na kiarige to ne certificate chiaye ndobwata abantu bari kire ko babanyagitari bari chikwaka batabwa tsomenti bonyagitari omuntu akwero kare lab technician atabwa certificate yo lab technician ngonga goji
no tari nkagocha ekere report yachire ngo ejadiri tore onye ga somerete ga siya onye gibune na go debiyo kobe member ye board tiga wo member we board wanyu onye ga somerete warimu tiga rusiku ko munyagitari ai wo warimu yani tokore igen tokoro ga specialization as a department Mheshimiwa biro bitu byare tiga tukora ngata koro basembo abo mwer tukora nandangi kande amangi tu akwandra semambi yaboneka hakaru ngana lya mwer ujesu manjumboro jego no de yabantu itabanchi wa libanda totegarita boniga Ndizi TV kamuranja se serikali ye county tema kwa patient ya ke bintu mono bigocha bago te bana ki to basako koraki ngote ya bara waswahili ngojo muiza matumbo lakini pia haraka haina baraka umade bindi biko enda amo so ndo basako enda bugango tusari because I'm sure by the time do we next year June ebintu bitu biche system yetu ya Kisii county change di Mheshimiwa karwende tokora iga amangana sports rende youths ya ronga kiba bigete sports mbu yatore igoron tware ngatendere ko kore ngende ya FKF county cup lakini mtutu kanonere yabe toro bacheti kwa award bacheti timu yama yaka ne ya mesora yabe promoted mesora ne ya Jacob Bogeka mesora ne ya Jacob Bogeka na ye ne mayaka ne ya bone so we agreed timu Jones bichikoreke chigende to regional so again no to karaboni ga very naende in the next tigabara akoro procurement plan ngoja tore keribon to koro ke county cup kere kia governor ga the governance cup bono ngocha ga kere from grassroots astogo chigotwara chibese chiraro keten o timu ego chikobwa nenyo chibese chikorteki chire chinyinge nara nero kutumira semezi ya onteina ngieko ero kwana no bolemu ebintu binde turiko bisa timetinga amondo ndabiri bayora kindende nano Mheshimiwa gabne iwate no na te bana ki asa bantu bari bari Kenya after ngagete Raila after governor ngagete na nchino mone munde because ko ikato let's call a spade ebintu mbiro tutayiko nyara ko bisa nkyo ko bisera mambi umontanyo aro maene karuri ngana lya mwere bono tukodipi nchawa ndo waminto abanchungo batembia mono bari mu abene mo totegerera twachinga kigire chinyoro especially abageka ogo ikera boni ge budget tobegete kakikera ko nabatebiga asmo ko project yende yospia ko Bogeka ne bano muetie pare yo ne pare korosugu onye koro ti pare tera rosugu buya kura Rangeri yabantu mukure mwensi na nje monda ngere modena ki omuntu tobekira mara bari bago tobekira omorom tomote ni chibese chine cheno tari chiane slogan yane nare ko rigeri chiko nare ko bate si mimi ni sisi igotika ko nchene ntenera lakini abanyene gasiye bangete mbaro abo barabagika Vya sana sio mimi ni sisi. Vya sana Mheshimiwa ina slogan ya dana sio mimi ni sisi. Ngabrende renda Maria no Bogeka no Kisii county. Renda Maria to mai binto bitrubana kyari utrubana yo ntokonyora bokoreri biyego chesa mutkaro busumbia mano manjumere karo kwa ba manaintwe twarengena Richmond kurwa se wodi ya Bogeka oherere kabisa manga senseme ya siasa na magendro kubakira mbye mutumirane litukolia ngia sensemeli yobo chenu moroberine kitwarengena chosho to yone kwana maliogine chibi chago cheira senjera ya bene unabotamberiane Brighton Makoli.